Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung miya rao miya khe rao wo keha sapa betha khe viral ong ye tongmo nrao joto sikhnai ma choung ou. Aini channel wo bo ang nrao no video tuibi tong ha miya wo pho. Khe abo ma chini je keha chini main road msamung, abo ma no Monu railway station wo, abo main road msamung ni keha chini Bru ni traditional dance, abo ni mangthong no keha naithok ya mchang ya khe, gothe ya khe taoh ye aro wo songsa tong yagmo, abo ni khupor no tui ye tini chung chih salai phi na. Tini khe chung bo video wo khe nailai na. Abo ma ni kaukma no tui ye le chini Bru ni bsing yo le ba chini NGOs ni mthoh ni bsing rao wo le spo spo khanangmo phnuh phi hala taoh jora wo chung abo no nailai na. Khe abo no siyagnai ni baoh ye nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chung video song nrao buskang pho nuhsao phi mi nini baoh panda wo. Khe phai di taoh le chung salai naigra na je chini keha main road msamung ni mangthong no abo no gothe ya khe taoh ye tong yagmo ni bsing yo boro chini Bru ni NGOs mthoh rao le spo spo taoh ni jora wo mungha suh abo ni samung wo khe ye choungsa phi ha ba yapri se ni naiphi ye tong ha, taoh chung abo no silai na. Khe chini Bru ni NGOs mthoh rao ni deing yo khe ye taoh wo kenoi chung nuhsao mai ha, brao je abo khe yagmo ni khasamo ni keha phnuhmung ba brao sakhlaimung rimo, abo no chung kenoi nuhsao mai ha. Abo khe buktui buktui hing khe keha ma khe chini Young Bru Association rao ni deing yo khe ye, YBA rao ni deing yo khe ye, akhe tre keha khebu BSM ba Bru Snungnai Mthoh rao ni deing yo khe ye, bo kenoi brao lekha soi ye brao je condemnation statement lekha brao soi ye rimo. Khe chung abo no pho silai na, brao aro lekha wo le tma tma soiphi, brekhe brekhe soiphi, akhe brao ni khanangmo, brao khasamo ni, brao ni kau sakhlaimung rao le, kau kchaihmung rao le brekhe kchaihphi ha, chini Government of Tripura, chini Tripura sorkar bai, akhe tre Central Railway Authorities rao ni thing yo le. Khe phai di taoh chung poila wo skang brao je condemnation statement rimo lekha abo no chung taoh skang nailai naigra na, khe taoh nrao no khusa ye phnuh nai, nrao nai nai di. Hing khe bo khe ong ha chini Bru Snungnai Mthoh rao ni deing yo khe brao condemnation statement rimo, taoh chung bo no pore nailai na, khe taoh bo no sisa tori nai. Khe boro nrao nai nuh khna, boro nai di condemnation statement, bo no taoh sa steh rigra na. Khe boro nrao je English mchinai le boro nrao poremo bai nrao mchi nai. Arpho je mchi ya rao ni baoh panda wo pho ang bo no nrao no Kaubru bai bo no saspai ye khnari nai, Kaubru bai tuikhlai sa khnari nai. Khe taoh chung bo no English bai soimo no skang nailaigra na. Khe bo nai di boro khe boro brao soimo khe bodei khe, The Bru Snungnai Mthoh BSM Tripura, a Reang student organization, is extremely unhappy and concerned for the wrongly showcase of traditional dance statues of Bru community that was constructed in Monu rail station, Monu rail station. Hing khe abo ni second line wo khe bodei khe soiphi uchih, We the Bru Snungnai Mthoh express dissatisfaction for the statues and believe that the sentiments of our people is hurt. Khe tre abo ni khui ye kathaohmo line wo boro soiphi ou, Now, therefore, as a student organization, we appeal to the Government of Tripura and Central Railways Authorities for look into the matter with deep concern and also appeal to reconstruct the same. Khe boro khe bodei khe sa yag ou, khe taoh chung bo no Kaubru bai sisa bo no pore ye ang nrao no khnari nai, bo no saspai ye khnari nai. Hing khe bo no Kaubru bai tuikhlai ye sa tha sing khe bodei khe sa yag mi se, boro poila ni line, bo poila ni mtang wo khe bodei khe sa yag ou, Bru Snungnai Mthoh Tripura, keha Reang snungnai mthoh rao bari khe ye khakchangmai ya, akhe choungsuh ye manaiha je Monu railway station wo keha Bru dopha ni ksung ksung msakhlai ye phaimo ni mangthong no naithok ya mchang ya khe ye taoh ye toing yagmo no. Hing ye boro first line wo, bo poila ni line wo khe bodei khe sa ou. Abo ni second line wo samo khe bodei khe se, bo second line wo samo khe bodei khe, Chung Bru Snungnai Mthoh rao ma sakhlaiha je, abo mangthong no nai ye chung khakchangmai ya ongmo bai khasku thanngmai ya ongmo no, akhe tre chung bkha ma khe phi ou je chini dopha ni brouh rao ni bsing yo bkha samo bai dugu onglaipai wanou hing ye. Hing ye boro wo second line wo khe bodei khe sa ou. Abo ni third line wo kathaohmo bo kethamma line wo khe boro khe bodei khe sa mi se, Taoh wo abo ni baoh ye chung snungnai mthoh ni ong ye Tripura sorkar bai Central Railway Authorities rao ni thing yo nalsi mari ha, abo no kaham khe naisnam yagnai bai choungsuh yagnai ni khe ye, akhe tre waiha abo no kaham khe taoh snam yagnai ni baoh ye. Khe bodei khe ye chini Bru Snungnai Mthoh bai YBA Young Bru Association rao khe bodei khe brao condemnation statement bodei khe soi ye brao toinglai ha. Himba arpho brao je bo soimo bo ma letter no brao Tripura government bai Central Railway Authorities rao no brao ya de yaphaih ha, yaphaih ya kho, abo le chung taoh pho khupor mai ya kho ba si ya kho. Asa khe ou brao daiphai phut no bo ma ni kau no tui ye brao Tripura government bai Central Railway Authorities rao no pho je bo brao soimo abo no yaphaih wanou hing ye. Khe tre je NGO sumthoh ni khui ye pho tre tongnai brouh rao pho chung joto thangha khe ong ye, chung chini je dopha wo brouh tongmo joto chini Bru hing yagnaima suh le, chung Bru ma thaoh ya tre chini kongbara pho no joto chung thangha khe ye ong ye, chung bo ni against wo khe chung kau sa ni nang ou, yapri se ni nang ou, akhe chung bo ni baoh panda wo appeal khe ni nang ou, akhe abo khe thing yo chung joto no nangkhruhlai ni nang ou, chini YBA rao no de ong, BSM rao no de ong, ba BSCO rao no de ong, je no pho no chung bo ni baoh panda wo brao action la nai ni baoh panda wo yapri se tongmi asing khe chung brao ni loge yo tong ni nang ou, brao no chung nangkhruhlai ni nang ou. Khe bo no ang kau kchaih ni mchumo nrao joto ni thing yo. Khe tini ni video le bo no, bo video no tui ye nrao brekhe ma tong ya ha, akhe nrao le tma hing ye chung nrao ang no comments dei khe siri di, nrao ni je bkha wo chungmo abo rao no nrao comments khe ye ang no siri di. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh ri na, nrao videos no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.